Angbuhangku la kami meriah kerito tapahambor beli la acara pamaringu eti la YKB GKI TV. Mande dita rong ya na pulung na miri malakata hamayang. Domiri mapadikanya na awang na tanam boda bana. Narehin na no buhang manyaparong ya na pulung manang. Amin. Ang buhangku la kami meriah kerito na pulung na parumunda rukuna mayila palangatakan wieling la imbarani kawuduhiwan dalam 20 tailu lupalan dalam 20 walu na papatanda da dia kanan dalam 20 walu bawan tunanu wikarito manahandakan apa mangegimu wikina lapat lukuhat ang jalan da madamu. Ang buhangku la tamu ni meriyeho karito. Rukuna pahadang muna dan muda. Ririhi jaka pahadanya na tau. Rukuna tau yana dira kalutu. Dira au ya na pangitanda. Dangun nimbi na tau. Ningu sejarah na dan dena pahama na pa wieli na yakan dia pa wieli eting dan da pambuhang pambayar wieli na maka na pahadang nuna na panjang la pedua anda ang buhangku la tami miriyo kaito imiriyo humana guru ya daw na pangita ya ruku na pahadang tao nyuna na piluhan garaya na papalaku na dan garaya na papalaku na paray ruku na panamu na yedu ya ka hinamayila ruku na buhang na niya papahadang jada tao himiri nangandi ya na tau laluri na membaru bana mayila handakan londo nono himiri na pimanya na akar masalah nono na mapandua ya na tau hinanda na luri ham yedu ya kana maakat na rupa na maangkat ninyalakan danding na madehang na luri na mamangadat dangun na huri na madehang imiri yehu na mabada ayin jalan jalan imiri na mapanjilun ja na kananding dangun na huri luri na tau na pintana na mayila na imiri dumatau pilutana kadangalanya na luri na membaru ang buhangku latami miriyeho karito ruku panjadinya na tau kanan jadi tau na mariham nuna ninya na wili eti pelangtakang dang buhang pambayar ya na wili na nyuta takananding pelangtakanya tang tapalaku ya ruku na mayila na pambada papangitan na miriyeho karito ang gurunda dang na anda malundunda handakang pamieti nduma na nyuta iya batu na nu na pawukong na miri nyuta kata hadang dang kata panjilu manunya na lurinda kangge kimayilang la durina. Amin. Malakata hamayang. Miri kapipi ari kama la dalu palaku manya na pulong na papadarumu lalu nahu. Amin. Ang buhangu taka layo na pulong na miri amu maruang bang lu palike ya subscribe dan pabirinya.